بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hazrate ulamaye kiram, millete Islam, Arkan Bormar nojuwanane Islam, decór bútore baki manda timtemodde sarakuwala 2, 4, 5 lak, 10 lak baki manda, pasmanda, ma ar boin, bacca, bái ar sasa ókkol, zeça ókkol, baf bái ókkol. Muhayyamatul lajiin, refugee camp or mazé zindigi guzarodde aiccó de 10, 11 lak, 2, 4, 5 bosór, 7 bosóror mazé zaiyóre tadad bariyóre óiye de 14 lak, 15 lak. Egun ar Pakistan, India, Khalijot, Saudi Arobot, Malaysia, Indonesia, Thailandot, Bormar Arkanor baáre zeçé asó ítara, ar Europe, Amerikar dec ólor mazé scattered, muktalif tabkar, muktalif darajar, muktalif standardor demagwala, fikirwala, elomwala, akhlaqwala, imanwala, koum edde millotor dorodwala, fikirwala bái ókkol, boin ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 2 óite 2.5 mac foijjonto ar hono hotá onoráre hétam goronor hotá no saridde, pec no goridde. Ek nombor to Romzanor mazé ekkena gorí ekela tákonor mezaj asé. Beci zamela tamelat no bazon, beci hotábattara no hon, beci hotábattara no fúnon, maincór loi beci no milon. Endilla ekkán fikir asé, yíanolla Romzan. Romzanor baade Idor omuk somuk, en ten goitte goitte Romzanor fore osuk tosuk ó. Ehóno awaz háraf, sehet háraf, mezaj háraf, endilla halotot. Ekkán naguzir, mani unavoidable uggwá subjectot hotá hoibolla kiyal gorí onorár samne pec gorír. Acá gorí de hotá demagottún dilor mazé utoribó, fikir edde héyalor duniyar mazé zonzi uçibó, asór foida goríbó, hórkot foida goríbó. Ene fúni mutar age fisé, ticot no ai, gozobot no ai, guccát no ai, enfealot no ai, ene zuban darazi no gorí, ekkena gorí sonjidegir sáte, tadabbur sáte buzíbar wokto bair goríba buli acá gorí, incállah. Mouzu nazuk ó, hessas ó, sensitive ó, kúb mani ki hoitam, deep subject. Kúb mani omukot za forede, murot za forede, endilla mikká ekkán hotá. Ar en ekkán junction de, en ekkán crossroad de, en ekkán muftarak tarik de, en ekkán chourahir mazé añára aiccí de. Ziyánottún sófor hoóikka goijjúm, demak hoóikka hóros goijjúm, fikir hoóikka hóros goijjúm, wokto hoóikka hóros goijjúm, thiañ foicá hoóikka hóros goijjúm, yían buzí uçón ebong thík mote gorí faron kúb kothín hálot óiye de, endilla ekkán hálotor mazé hotá iín hoóir añí. Hás gorí current situation or mazé, hálate házerar mazé, Arkanor bútore, Arkanore loi refugee camp ot, refugee camp or loiyóre sáriya de Bangladecor zominor mazé añárar iman edde nosli takriban báicara asé de, ricta asé de, endilla uggwá koum, 200 million, takriban 180 million foijjonto Bangladeci manúic ókkol. Iín beggúnor góre góre, beggúnor uçáne biçáne, biçáye uçáne, beggúnor bedroom ot, drawing ot, dining ot, ebong Parliament House ot ba Bongobhobon ot de endilla ekkán hotár uore añáttu hoó forer, añí Arkani nosol hísabe hoóir. Arkani kodiyat de, Arkanor masala de, Arkanor muckilator uore mehnot goríyore 2 40 bosór, 45 bosór wokto guzaijjé de manúic ei hísabe hoóir. Ehón Arkani nezad, Arkani nosolor manúic ókkole ham gorédde eçé bout zon loi dusti muhobbot asé, karabot asé, ricta asé, zehénor mil asé. Ar bout zon loi nái de yíano matát rakíyore hoóir. Hoibar age, hotá cúru goríbar age, añí kúb hom fosón gorí de uggwá manúic. Hindu Pakor mazé subcontinentor uggwá boro leader, zibá 100, 120 bosór óite íbar leadershipor tarík, aró 500 bosór foijjonto íbar leadershipor ekkán de bold itihas, history táke, mane ozon táke, hoi no fari. Kaide Azam Muhammad Ali Jinnah mara zaibar 2-4 bosór agor hotá iín, dec azad óiyore 7 bosór foror hotá. Eddin Yaume Pakistanor munasabotor mazé teñi hoódde, "The independence is like a fire, if not controlled, it will burn you. The independence is like a fire, if not controlled, it will burn you." Añí honó soforor mazé aijjattún 30 bosór age eçé Bangladecottún Saudi Arob aiccí de, eçé Arob Newsor mazé leká yián foijjílam de. Héñtte lóti añár demagot, añár fikirot, añár akhlakot, añár mezaje siyasotot, añár fikre siyasotot, añár amole siyasotor mazé zobordós ham gorí zadde uggwá sentence ibá. Añí muktalif zagat hazaró munasabotor mazé estemal gorí, ibáttu faida uthai. Aziya faida uthaiyum de yián muktasor mazé duiyan tinnan. Ekkán óilde, "The independence is like a fire, if not controlled, it will burn you." Pakistan, hud Pakistanolla hoiyé de teñi, kintu Pakistanot to ki soler en hoódde óile Pakistanor azadi, Pakistanor abadi, Pakistanor abadkari, Pakistanor samaji, siyasi, dini, akhlaki, koumi sehet ar salamot zodi raká fore de óile, kafi hótornak marhalattú guzoriyóre raká foribó de yián onora ehón dehór, aziya dehór, ar 2-4-5 dinor bútore dehór. Thík endilla Bangladecor hotá hoó, azad óiye de 54 bosóror, otóba Pakistan to bák óiye de. Kintu Bangladecor azadi honó challengeor samne no, en no. Minite minite Bangladecor uggwá emerging tiger, emerging lion uggwá e sare dhakottú sairi. Házar házar kilomitaror border wala tar loiyóre. Ite loille hoódde loror ka, neçile hoódde neçor ka, áñçile hoódde áñçor ka. Democracy saádde óile democracy ka sor. Dhoóñr matile hoódde dhoóñr ka mator. Endilla goríyore 54 bosór fán check and balance ottú raikké de endilla uggwá emerging lion, emerging tiger. Íbar átor mazé Bangladecor mustakbel só sairi tuáñra. Yián toba 54 bosór, 54 din, 54 góntar bútore solodde yián óilde Bangladec ki yián Arkanor fúañre zaiyóre, Arkan Armyr fúañre Bangladec zaibói, na Sañçiya zaibói, hoddúr Bangladecor hissá, náki Arkan hoddé yián Sañçiya otóba Bangladecor under e aibó? Endilla ekkán hálot solodde yián no buzíbar honó manúic nái. 15 bosór, 10 bosórottú ói mikká bos óiye de manúic, 80 bosór bos óiye de endilla manúic, zibá ki hoó de, hái zuri giyé de endilla demak wala, fikir wala maincór de buzé de endilla hotá, ziyán añára 40 bosór hoi aiccí. Kintu ehón hálot endilla foida óiye de. 40 bosór añárar case, añárar cause, añárar mehénot, añárar activities, añárar duk, añárar dorod, añárar sokor faní, añárar gar hún, añárar hañdani, añárar nadani. In world mediat no accíl, honó camera no dóre de. Añárar mehénotor beci bála somra no fo tuáñra. Zomana walaye hoódde 40 bosór, 50 bosór mehénot gorí tará ki goijjé, hoódde no né? Ehón camera samne agiyó goi. 1991 lóti aiccó de beci no. 1991 lóti tokriban camera samne aite, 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 aite dur aiccó de. Ehón South East Asia no, fura Asian subcontinent, Indian, Asian continent or mazé burning situation ki, burning issue ki, burning ekkán area honnán en fusár goródde óile, yián Arkan plus Borma. Tóile ehón ar netagiri goríbolla ehón beci buddí no la, hékmot no la ehón. Cúdu ekkán gorí tukkai diya foré de. Zeén gór zalai dibolla buli óre beci no la, uggwá sóli rong ola la de. Gór bañdíbolla kintu engineer lage. Gór bañdíbolla thiañ lage. Gór bañdíbolla mehénot lage. Bañdíbor mehénotor zomana 6 mac, 1 bosór, 2 bosór mehénot goródde eçe manúic more yó. Gour ainno de yó more, nizor giróso more de asé. Héttor hótornak morhalattú guzori zaiyóre ekkán gór toiyar ó de. Kintu gór báñgibolla 2 litar, 5 litar anik petrol laibo, uggwá sóli rong ola laibo de. Te yá yó Arkanor 1000 bosóror tarík. Mog edde Rohingya ólor milzulor 100 bosóror tarík. Mog edde Rohingya ólor haçahaçi, maramari, hanahani, dóradorir dorzon dorzon bosóror tarík. Iín beggún ehón ending ot foóñsibálla hañsáiyai. Ekebare last issue, semi final solodde yá. Final mumikká kessúdin baade cúru óit fare. Kessúdin baade, 6 mac óit fare, bosór óit fare, 2 bosór óit fare, 5 bosór óit fare, sam final kéla kélaiti. Ehón semi final solodde yá. Kene? Kene hoódde yián 50 cán asé, hotá ekkán hoói. Añárar hodún musalla manúic, hátiyar bon maincé Borma governmentor sáñt diyére Arkan edde Mundu Busidongor mazé ki musibot kini ainné fusár goródde óile baiththán musibot óilde Arkan Armyr sokor mazé añára sokcú logi goi. Toi yíanor ki notija óiye hoódde óile añára beggún aái félai baade ekule 2, 4, 5 lak hánik bate hoóre duk fadde. Kofon di no faredde, manúic mori gele jonaza zaibólla, biyaram óile dabai no fadde, hospital zaibólla foicá no fadde, endilla halotor mazé 5, 6 lak zon asé, uno aái zaga foredde endilla halot kene óil? Añárattú hodún na akebet andec musalla, Borma governmentor ki duka hoó, otóba strategy hoó, otóba siyasi fallacy hoó, calbazi hoó, ítarar fúañre 5 din, 10 din sáñt donor zoriya añárar ducmon zibá, asól ducmon asé, afatoto Arkanor territory mazé bólde, Arkan Army hoóde ítara. Ítara uggúa dolil fai félaiye de, tuáñra de uitar fúañr accíla. Añára ítara zeto nonthok gorí duñraiyí, 17 wán thónottú Allah dile 14 wán dohól gorí félaiyi. Toi tuáñrar bokiya tokiya ziín asó, sáta súta iín no táile keén buli hoi, añárar uore steam roller saladde, endilla halotor mazé. Ehón de fúnlam de lak der lak héçe aiyó félaiye buli hoór, yá bosór der bosóror bútore yá. Accá, mac 6 mac 1 bosóror bútore. Toi bakigún aái féla foribó náki héçe foñtot mori zaiboi, náki héçe kofon sára gari féla foribó? Endilla ekkán hótornak bodhálir mazé añára foóñssi. Arkan Armyr rehem korom diyóre añárattú refugee za foribó decót, en halot óiye dehór. Kiyólla Arkan zodi Arkan Armyr átot ódde óile, añára 1.5 million, 1.5 lak, ya, 1.5 million asé de, 14 lak, 15 lak un zodi se Arkanot zaibolla cóuke foran di féle de yián zodi fura duniyaiye hoór, añára yó hoi, tuáñra yó hoór, tará yó hoór de óile, za foille háraté za foribó. Gura 172 kilomitar ba mail ze border asé Borma loiyóre Arkan loi, Arkan loiyóre hár loi, Bangladesh loi. Gura border tarár átot óile. Tóile añárattú border fara foredde, zendilla faraiyum faraiyum, Arkan Army certificate loi, ítar istekbaliya loi, ítar numaindagi loi, ítar Bangla kofan onumodon loi, monzuri loi fara foribó to. Ehón íta añáre onumodon dibo né? Te hoódde Bormar fúañre, Myanmar Tatmadawr fúañre lorai goittó, Mundu Busidongot, Rasidongot bahaduri goijjíla de ítara. Añáráre taw'an wa karhan, nakor mazé hót diyóre, córmindagir hantana háiyóre, añárar fúañre aiyó. Añára uddú mili uitaré mari. En hoór zai faron né? Refugee camp or mazé sekó channel diyóre ítara ki gorér? Lobbying gorér. Añárar fuain hoicce fuain tará loi zaibólla. Decór bútore asé de manúic 4, 5 lak de, héçe ki hoicce fuain 2, 4, 10,000, 50,000 nai né? Há, ítararé yó abbar ki? 15 bosór tú ór mikká 35 bosór foijjonto asé, ónor ki? Armyr mazé recruit goríbolla cesta gorér Arkan Army, endilla halot. Tui no zaiyó no faror, zaiyó no faror. Zodde óile Myanmar Tatmadaw hoóde zibáye 70 bosór fán duniyar tebong ól, duniyar bagi ól beggúnor mukabela goijjé. Cúdu Arkan no to, komot 10 15 bagi group accíl, lagatar zóror dhoilla lorai goijjé de, tufanor dhoilla lorai goijjé de, tará loiyóre ze tará zitiyóre dec yián rakí aiccé, control gorí aiccé. Ítattú zodi Arkan eri di zaga foijjé de óile íte aramor sáñte eri der né? Te íte abar hámaká sai no táke né? Tuñí ítar fúañre giyó de tolla zodi 6 mac age ítar lati hoódde óile aziya, tar hañsé hantana há foredde óile, tar lati háiyore añár maa boin zun bokiya asé de, bacca kacca unottú mair há foredde óile, ehón uitar fúañre zodde, ítar fúañre abbar zodi lorai goródde óile, uite añáráre ki háraf nozore saibó, ducmonor nozore saibó de yián, ene de ducmon, uggúa noiya hujjot, noiya dolil faibo de yián, dekó to. Ehón Borma zar zar sáñt dito giyíla, ítattún Arkanottún théng alga gorí zaga foijjé de. Ekkán duiyán thon asé de na, Copio asé, ki nam, Seitu asé, tuáñra hoó na, Aikka Fedde Copro asé de tolla. Bondorgín asé de, tará to mazé aijjó tar loi hotábattára solodde. Íte zodi abar recapture gorí faredde óile, Arkan Armyre zair gorí faredde óile, tuáñrar ki hálot óibo? Ar íte hákikotor mazé Arkan zodi sári zargói de óileyo, hétte tuñí ze Moge tuáñrare maribálla 600 bosór lagatar cesta goijjé, astinor mazé suri luwai aijjíl, biyong biyong goríyore beng maitto aiyé fán gorí, ar nicir mazé añára eçe zoror dinor mazé añára gura táite dekí, 210 bosór, 15 bosór táite. Buijjó né? Beng maitto aiyé de Mogor awaz fúinle, ítar serak deile, ítar batti deile dhor laito, gúm báñgi zaito. Héndilla mare astin uggúa. Uçánot falo de ducmon uggúa. Tuáñr akhlak, tuáñr kirdar, tuáñr iman, tuáñr ekhlas, tuáñr rong, tuáñr dhong, tuáñr samra, tuáñr skin, hono jinis, tuáñr hono motto of life, hono ekkánore accept gorí no fare, kobul gorí no fare, de endilla uggúa koum. Bangladecóttu Mogol zaiyóre Mondu Busidongor mazé bazar lut goitté to mone nái, 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór age, ín beggún eçé hoiccé hoin. Ziín añárar Mondu Busidongor duandar ól, sodor ólore laitte laitte ere mal hárai loito. Hétte loti furana ekkán hótornak tarikottún guzori aiyé uggúa añára koum timtimata hua cirak. Duniyar hono takote añárar átot no loi etodin. Etodin bade taráttu mone hoódde لقرة عيونهم، لراحة قلوبهم، ولسعادة أيامهم وسياساتهم. Ehón Cainattún ador ladde añáráre, añár théngor tole ki óiye de, notun notun sompotti discover óiye de, mineral resources ól hóbor óiye de tollai. Amerikattú gom ladde yó same, añárar mal doulotor edde, añárar petrol edde, añárar gasor lalos, ebong Cainare check and balance goronor ki héyal. Etolla Amerikattú gom ladde. Ehón Amerikaye soódde Bangladecóre loiyóre honó dhila ki? Arkan Army loi zugazug gorí baade Bormare duñrai Arkanor mazé ki gorón? Ziyán gorá foré yían gorón. Tuáñra hoibá de independent gorí don añáráre. Añáráre Amerikaye zodi azad gorí dóiye óile 50 bosór age no óto de, 30 bosór age no óto de, 25 bosór age no óto de. 1991 mazé Khaleda Ziar government refugee influx óiye, 2.5 lak, 3 lak zottai ai félaiye. International issue uddilla, international media mazé gorma gormi soler. Khaleda Zia Amerika zar New York. Hoódde añí Amerikar president loi hotá hoiyum. Joint Chiefs of Staff or chairman loi hotá hoiyum Amerikar. Añí UN Secretary General Paris de Cuellar loi hotá hoiyum. Ar Amerikar ki nam hoódde defence minister ette Dick Cheney accíl, tar loi añí hotá hoiyum. Añára ette nojowan no, cúdu jowan. Ki hoóir? Siyasot gorí 100% busy. Hoóidde Borma de Arkanor tarikot Rohingyar issue re átot loi hono head of the state e national flag carrier mani plane ot uçíyore America ba United Nation or head office ot zadde foila bar. Tóile Khaleda Zia giyíl en goidde ya. Tó Bangladecor government e military deploy goijje border ot. 40,000 or uore ki land force loi giyé, Cáfoddi óite Koksbazar foijjonto gura ailoi giyíl goi, buijjó né? Military zaiyóre. Koksbazaror mazé four squadron plane lamaiyé, 40, 46 na 48 plane. Iín nohol goródde íba Wali Ahmod. Ette ite communication minister. Cabinet no boiyóre bade decision loiyé de Khaleda Ziaye. Maramari, Bormar loi maramari lorai goríbolla. Tallá yó, añárálla yó. Añí tuáñrare hoi dilam. Kintu Cainaye ekkán hotá hoiyé de cúdu. Borma óilde añárálla tested friend. Bangladesh óilde trusty friend. Mani, Chinese foreign minister ette ki nam attú monot no forer, ite hoódde, Borma añárálla tested friend. Mani Borma óilde añárar tajorba cúda, háiya dusto, zainna dusto, test goijja dusto. Kintu Bangladesh óilde añárálla biccáci dusto. Tohón Bangladecor government e buzí felaiyé de, foreign affairs e, foreign ministry buzí felaiyé de, Cainaye Bormare sáñt dibo de yián direct, Bangladecore dile yó indirect dibo de yián. Otóba in other words, Bormare de dibo de military intervention olla, añárare dibo de ki media mazé gof maribólla. Yián zeto tar faiyé, uzu uzu army withdraw gorí aigiyói, lorai gorónor ziyán toiyari goijjíl, yián bondo gorí diyé. 91-r hotá hoóidde añí. 38 bosór agor hotá. Tóile yá yó, oçá hottú Caina asé de óile 90% ki committed, 10% anik edik sedik asé itattú. 10% óilde har fúañre zaiyum? AA r fúañre zaiyum náki Bama Tatmadaw r fúañre zaiyum? Yián 10% ba 20% tattú hesitation. Kintu 80% to 90% óilde Borma government or fúañre zaite. Te government hísabe fúañre de fúañre, tattú Foklika company ól asé, arm dealer company. Un diyóre, ere abar supply ó de, dunuwan thík rat do gor. Mustakbal olla. Accá, ebela aiyór de Amerika. Amerikaye Cainare cek dibolla Bangladec sorkaror átot loi, Arkan hoó de zomin yíanore loi, Bangladecottún ekkán faille ar ífatte faár tar asé de endilla, táñi tuñí findé de endilla hodún asé de uidda muidda, nak satta ola ítara duwá sairgua koum asé de ín uddú loi. Eçe to 30%, 25% Christian ói giyói. Bormat Allah dile Christianity faraiyé. Iín beggún loiyóre agami 40-50 bosóror bútore ekkán Christian state banaibólla, in the name of Rohingya, ehón dec banaibólla niyot goijjé hoódde Amerikaye, ibá open secret hoódde homot 4 bosóror. Amerikar Congressot ibáre topic solodde 4 bosór, 5 bosóror. Amerikar state to state Bangladec sorkarore Sheikh Hasinar zomanat 3 bosór, 3.5 bosór, 4 bosór age direct hoó cúru goijjé 3-4 bosór, 5 bosóror. Moksud ki fusár goródde óile, tuáñlla dec banadde no. Tuáñlla hoi banadde asá, 40 bosór, 50 bosór baade tuñí uddú ki oinno zat ói zaiba goi. Siyara yián táibo, Kuran no táibo, Baibel aibo. Siyara yián táibo, kolma no táibo, arekkán aibo. Siyara yián táibo. Kintu akhlake Islami no táibo, Abu Bakar Umar loi taalluk no táibo. Oinno kiyór loi taalluk ói zaibo ette. En ekkán din aibo de tuáñrar mustakbelot, tuáñrar mustakbele koribot, yián dekír. Tóile añárar gune ki goilló? Foila cúrur mazé nadani gorí zaiyóre 7 bosór age greater refugee influx ói gel goi. Deccán gura háli ói gel goi, háli ói gel goi. Moge kiyamot, aijja 40-50 bosór manúic háfot no deké, añáráre bíça añára gorí félai faribó de yián. Saf gorí bíça añára ói gelam boi. 1942-or lorair kissá añára fúintam. Mas beci ói giyé de, goru sóol beci ói giyé de, hoóiya no accíl de lorailla. Yá mas beci ói giyé, goru sóol beci ói giyé, zool beci ói giyé, gas bañc beci ói giyé de kiyólla, haçoiya nái de. Beggún bidecót aiyóre, kemot aiyóre, hórat zakat hoói ói giyé de. Yá uggúa zaiyóre, Mogor, Bormar fúañre zaiyóre hotodin age, 7 mac age, nasílo de yá. Kurbainna sóolor dhoilla, kurbainna goru no. Kurbainna goru iye to tura mara hoi fare, 3-4 din, 5 din age loi dise to ful tuli tar galat dibo, ite than faibo, itar zorai felaibo de yián. Saiyó na, kurbanor 2-3 din age goru bañdí ar de uçánor maze iba hañde. Ke itar zoraibo de than faiye de. Kintu kurbainna sóole than no fa. Zeton itar fakka zoraiya no, yo me me goribo, guzoribo. Kurbainna sóolor sór dhoilla gori, mata dol óiyore, kek gori óiyore lorai goitte gela de. Ítara hoçé ya? Lorai gorí gorónor zoriya asól ducmonore abbar ziyañta gorí dila de, kobol az wokto gúmottu seton gorí dila de. 40 bosór fán añáráre gorí no faredde, endilla ekka ducmonir mouka faibolla mouka hásil gorí dila de. Ehón añárattú duwá uggúa miskin théng thung báñga, adá añtúre decót asé de 7 lak, un añárar miras. Un arang thík táile, tejjang thík táile, añára zai faittam de, tui 20-50 lak zon baáre así. Ítarar uddú dec hára gorí, bíça hára gorí, ehón aizá gorfan gorédde Arkan Armiye goríbolla mouka gorí dila de, kiyólla? Yá abar Arkan Armire sáñt diyum buli hoi, diyum de náki no diyum hoi, abar hesitation ot foijjé de yá, siyasot beci buzá cúru goilla de yían kiyólla? Mogor mazé tin class na sair class ot uggúa giya foijjílam, word two foijjílam. Kudu kucen lure moyen hoiyóre. Zar añçur mazé tebot diyé uçá fore. Zar bonduk loi tattú mara fore. Zar súri loi tattú fight gora fore. Zar keinor bol loiyóre ruwa ruwa fore, tattú ruwa ruwa fore. Fua uggúa jowan asé de ítar bol loi bafe ruwa ruite gile, fuar jowani bafor keinot faraibo né? Taloto bái uggúa giya fulisor ofisar asé de ítar bol loiyóre zodi faramma lorai goitte gile, taloto bái íte aite aite tuáñra raibo né? Tuáñra to ta foribo to. Tuáñttu nizottú capacity no táile, fighting capacity, training capacity, mani zuwei no táile, tati no táile, tati mani Mogor mazé hoóde bahaduri re. Ibá añárar Burmese zubanottú, añárar zubanottú giyé de, cókti hoói de añára, Banglattú giyé de, Bangla ma cókti hoó, ibá ekkán convert giyé de, ki giyé de, bahaduri hoói tati hoó. Buijjó né hotá? Zuwei hoóde Burmese lofzo, zuwei mani ki? Kiyal, mani diyan tákon, hamor, mani gelci sipi tákon re. Ibá añárattú ki monozuk hoóde Banglattú giyé de, ódode. Otóba zo hoóde Banglar mazé, kintu giyé de. Baharhal, zai fare yián, Burmese Banglar mazé aiyón, Bangla Burmese or zon aib no. Kiyólla 400-500, 1000 bosór óite ítara uggwá lugga border. Burmese language de Bangla language loi border. Banglattú Burmese zait fare, Burmese ottu Bangla zait fare. Hindittú Bangla zait fare, Banglattú Hindi zait fare. Urduttú Farsi zait fare, Farsittú Urdu zait fare. Bolucistan loi border asé de tolla. Thík asé né? Te baharhal añí hoóidde, tóile añárttu zodi bahaduri nizottú no táile, tati, zuwei zodi nizottú no táile, maribar capacity nizottú no táile, mordaniyot de, ki nam de, jafakashi zodi nizottú no táke óile, independence ekkán idea nizottú no táke óile, militancy nizottú no táke óile, kurbani dibar madda de, iman de, azom housala no táke óile nizottú, taqwa de, tawakkul or akhlak no táke óile, Allah de Rosul sinonor, muhabbot goronor, Allah de Rosulor madda no táke óile, tuñí er fuañre gileyó báca, Bama Temodor fuañre gileyó báca. Bama Temodor mazé ziín ehón boro philosopher asé political, Aung San Suu Kyi, age hoekbar hoilam añí 4-5 bosóror bútore. Íbaye añáráre 1988 or mazé Rohingya Amyotha Luwa Khore Democracy Party r, hé, Sungi, ki hoóde, Lungi Atheng hoóde íba, zettór mazé leadership diyóre Rengunor mazé demonstration goitté giyé bóle, Rohingyar banner deki hoiyé de, "Ó, febe sirunga jabure, yuhen jala kwa." Hoóde Rohingya ne tuáñra? Hoóde añár bafottú fúnnilam. Ne, Aung San mori zargói de ottót 8 bosóijja. 8 bosóijja táite fúnni de bóle. 60 bosór, 70 bosór boyosor mazé International Nobel Prize faiyére baade Rohingyar no sine, íbattú honíkattú no fúne edin deikké de. Keén laiggé hoó? Iyattún aró ignorance hoó Ingrezir mazé. Iyattún aró añárar bekimoti, natokdiri, nakodiri aró óit fare né? Tóile añáráre, añár Bormar political structure or mazé añárar dam eddur. Te bóle Arkanor mazé añárar Mog zun asé ítara. Eçe do 40% ekultú giyé de Mog. Ítara hoódde ehón, hoóde iín Sañçiyattú aiccé de. Sañçiyat giyé de. Ó bái, Sañçiyattú no zaibó ki? Bormattú Sañçiyat aiccé, Sañçiyattú Arkanot giyé, kiyólla dec ekkán accíl de giyé de re. E ki ehón Ramuttú Sokoriya zen zar? Koksbazarottún ki nam de Sokoriya zen aiyé, Teknaf zen aiyé. Endilla Noakhalittú Dhaka zen zar. Dhakattún Dinajpur zen zar. Jiddattún Mokka zen zar. Mokkattún Riyad zen zar, endilla giyé de re. Añárar Aliyong Ramuya fara asé. Ramuttú zaiyóre fara banaiyé de tolla. Kiyá? Ramuwala dhoóñr manúic uggúa eçe zaiyóre gór banaiyóre, dec banaiyóre, fara banaiyé de, Ramuya fara hoó. Keén? Dec ekkán accíl de giyé de re. Ehón ítara tuáñr bonduk asé de, te hoódde tuáñra Sañçiyattú aiccó de. Te aññí zodi ítare hoói, tor 40% manúic óilde Sañçiyattú giyé de. Ehón goto 40-50 bosórot zibá Arkanor mazé Mogor beggúnottún aró dhoóñr lidar Bomu Comong. Ita Teknafor, Zadimurar. E fonná foitto Bormat giyé de. Talented fua de, brilliant student de, tar moi di feçaiyé de. Eçe zaiyóre ekku bái keén óiye? Arkanor governor óiye. Mani brain o kotá óiye. Deikkó né? Tóile añára entu aiyóre eçe ódol alu samo óiye de, dan dóilla óiye de, dintiya goz zai de. No Arkan, Arkanna honíkka añára MP ói faillám. Upozela chairman ói faijjí uggúa Allah dile uwá naikkan seri mazé. Zogdib minister to duror hotá, uggúa MP ói no faillám. Uggúa university professor ói no faillám. Uggúa koum, Arkanna óle, Sañçiya óle, e de Bormar, Bangladecor maincé honor goré de, respect goré de, endilla uggúa social status wala manúic ói no faillám añára. Kiyá? Añárar brainot, añárar datur mazé, añárar madenot, Añárar asolor mazé komzuri asé né hono? Amerikar mazé añárar koum zadde 50 bosór ór. Filistinot zaiyóre American Congress member óiye. Indiattú zaiyóre baade eçe ki nam vice president óiye. Somaliattú aiyóre president óiye. Ken honnúa? Obama. Añárar 50 bosór, 60 bosóror mazé añárar gún zaiyóre eçe ruwa ruil dói no failló de Amerikat. Hísab gorí solibar cesta goijjó. Añárattú kafi komzuri asé, kafi komi asé, kafi obab asé, kafi bodakhlaki asé, kafi nuksan asé, shortcome hoó, shortage hoó asé. Añárar iman, añárar ekhlas, añárar takowa, añárar insaniyot, añárar bahaduri, añárar mani creativity, añárar goríbar capacity, añára borore manon, sóñçore ador goron, hotáre mon dil di fúnon, gomman kobul goron, hóraf fanore ki goron, refute gorí zanon, gorí faron, iín táa foribó. Iín óilde insanor buniyadi akhlak. Tóile añára onoráre ekkán malumat dito zaiyóre, ekkán mustakbel sombonde húciyari dito zaiyóre, ekkán gorí awaz boro óiye, yíanolla añí maf sai. Hotár mazé honó tolki ói táile yíano maf sai. Ar hotár mazé zodi hakaek táile onorár hañsé dawot didde, yíanore ki nam de, ziyán awaz boro óiye, yíanore eltemas uzur goríyore, hotáre dilcaspi sáte fúnibolla. Ebong ki nam de, akol demagor sáte báfibolla, yíanor ekkán output koumor hañsé, fuañijja ólor hañsé, dustá ahbabor hañsé, halka ahbabor hañsé aní faribólla cesta goríba. Uggúa kemot asó bóli, ar uggúa kemottú honó hotá aiyér dóilla, yíanore ene félai don, mucór dóilla, ki nam de, gadár dóilla, ar te hantan lariyóre félai don, endilla akhlak no. Hotá golot zagat, hotá zodi dei no faro zagattú aileyó kobul gorá foribó. Añára górot aite hastum ne haftumor mazé hastumot falla. Mufidut Talibinot foijjélan de, "انظر إلى ما قال ولا تنظر إلى من قال." Hotá ki aiyér yían só. Hotá hone hoór yían no tuaiyó. Allar nobiye hoódde, "كلمة الحكمة ضالة الحكيم، فهو أحق بها أين وجدها." Hékmotor hotá aiyér de óile, honó hékmot fosón maincólla aráiya mal faiyé fán, gonimotor mal faiyé fán, feçai loiba. Hotá buijjó né? Yíanor etteba goríba. Hone hontú hoór, hone hoór yían no saiba. Ótolla bóli onorár samne yían foóila bar, prai 2 mac, 2.5 macor fotorotor baade foóila bar yían pec goijjí. Incáallah, woktan foktan honó occasion aile, munasabot aile, honó subject aile, hotá hoiyúm incáallah, onorá kodordani goríba bóli acá gorír. Baki ekkán bosarot hámaká añí onoráre dir. Añárar case international media r de camera táki giyói. Añárar issue ehón burning issue, zolonto issue, zolodde issue. Añáráre duniyar zeto boro ducmon ókkole danista nadanista zodi thokaibolla, dúka dibolla cesta goilleyó, dúka di kulai no faribó de durot foóñssi añára. Añára zodi kessú komi táile, obab táile, obizuk táile, no faridde óile yían añárar nalaiki zoriya no faridde yían óibo. Kintu gula fagi giyói, eta er mazé buddí dobol hóros goró, akkol dobol hóros goró, akhlak dobol hóros goró, ekhlas dobol hóros goró, ezzonore ezzone ador gorón, taawun gorón, modot gorón, piyar muhabbot gorón, yían dobol dobol gorí ki goríbar cesta goró. هذا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.